Detpi kejokvan arni det angkang along setame ketalon pon ason thakthaksi Karbi Anglong arlo prekjam adim lo kecharli ahem along pen chenglok, sai hem along lapen kaprek kaprek adim along mesen pen talon pon. Sonsi Bokajan Sports Association pathu aklam along pen chenglok, Chokihola ahavar Chokihola PS lapen Assumption English High School, Jaipong ahavar MS Jaipong Lamps Cooperative, Kheroni ahavar Hamren Rongsopi along lapen Amri ahavar pen chenglok ke-ongdung adim along mesen pen talon pon. Sonsi Bokajan CCI pathu aklam along Bokajan Sub Division Officer Civil atum pen chepatirpi ponsi ingdeng 77 aphong India kejok arni 77th India Independence Day Bokajan Sports Association pathu aklam alongsi mesen me-et pen talon ponlo. Aningkanvang ason thakthaksi penang aningkan lethot ta BSA pathu aklam along adap porphai 8 ra minute 55 apor SDO Civil mate Deputy Commissioner Anup Kumar Brahma ACS pathu aklam along palesi karlitang atum aphan milur kai pen mir chebatsi chekimo ponlo. Adunthu lake parade kedamji atum pen kachepachini apor en ponlo. Lapen porphai 9 ra minute 5 apor Deputy Commissioner Anup Kumar Brahma ACS pen detpi alama ingthur ponsi kachetongdun CRPF, ASRF, High School lapen College atum pen march past kedam paklang ponlo. Bangso along Bokajan local MAC lapen penang an kethe kiding atum chetongdunsi mesen pen jaimek pachun pon. Sonsi West Karbi Anglong District Hamren Rongsopi along ta ingdeng 77 Independence Day alir alon kipi pen talondun. Saikam asai hem anparta armu chingrumpet pen Rongbong Ronghang pathu aklam along West Karbi Anglong DC Krishna Barua rideng pen det alama pangjar pon. Lapen aningkanvang asonsi school osomar atum pen National Anthem jumesen alun parju ponsi march past kachepate setame pado pon. Mei along alohi aman pen MLA Rupsing Teron, SP Indranil Barua, KAAC MAC Headsing Rongphar pen chenglok ongdung saikam chokomar atum lapen armu atum chingrumdunsi mesen pen jaimek pachun pon. Halapu Nilip ahavar along setame Chokihola Police Station lapen Assumption English School along setame mesen pen detpi kejokvan arni mesen pen talondun. Lasonsi Jaipong ahavar along setame MS Jaipong Lamps Cooperative along klembang pen hadak arat atum chingrumsi mesen pen jaimek pachun pon. Lapen halapu Kheroni ahavar along lapen Amri ahavar along setame jaimek mesen pen pachun ponlo. News report, Karbi Anglong Live.